gabe panotap tangihon Bapa. Ibagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Balosi nasiam ma Jahowa marhasoman biar, anjaha sumah nasiam ma naheiNi marhasoman hitir, ase ulang roh ringisNi, gabe magou nasiam i tongah dalan. Ai urah do gajak ni ringisNi, martuah do sagala na marhatengeran Bani. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata sitolu sada, Naibata Bapa, Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Tarima kasih ma Bamu halani itompa, ipaluah janah ipapansing Ham do hanami marhitei idop ni uhurMu pakon holong ni ateiMu na banggal in. Tuhan, patotap Ham ma malas ni uhur ampa haporsayaonnami. Pargogohi Ham ma hanami mandompakkon haganup na masa bani goluh on, ase tongtong hanami marhaporsayaon na toguh hu Bamu. Togu-togu Ham ma hanami, ase maluah janah ondos hubani Jesus Kristus, AnakMu in. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Puji hita Tuhanta marhitei Haleluya nomor 222, ayat 1 das hubani 2, martumpu do hanami on. Martumpu do hanami on, sauhur do ganupan on, o Jesus Tuhannami. Ham Raja na tarsilang in, ai ma na pinagijang in, sai roh ma Ham bannami. On do jalo tonggonami, laho mamuji Ham, o Tuhan. Ibahen holongMu parmona. Etek do bai mungkahni, sai ipararat Ham do i, dodingkon hita ayat paduahon. Etek do bai mungkahni, sai ipararat Ham do i, in ma harajaonMu. Sai tambah do bilangan ni na gabe parbilangan. Tangihon hita ma gantih ni titah na 10 in. Ai ma na tarsurat bani Matius 22 ayat 37 das hubani ayat 40. Maningon haholonganmu do Tuhan Naibatamu humbani gok ni uhurmu, humbani gok ni tonduymu, ampa humbani gok ni pingkiranmu. In ma titah sibagalan anjaha na parlobei. Na paduahon on pe dos do pakon in. Maningon haholonganmu do hasomanmu doskon dirimu. Titah na dua on do manrimpun sagala titah pakon hata ni nabi-nabi. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, sai pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon hatamu ai. Amen. Mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 436, ayat 1 das hubani 2. Sadia dokah nari. Sadia dokah nari, Ham Naibatangku, layur manipatari, susah do ahu. Sadia dokah nari paimaonku, pakawahmu hubangku siholan ahu. Ganup musuhki manindingi ahu, ai seng adong na mangurupi ahu. Kawahkon Ham ma ahu, Ham Naibatangku, ulang tarpunjung ahu hu lambungmu. Sadia dokah nari, Ham Naibatangku, musuh pagijang diri mangodoh ahu. Dodingkon hita ayat paduahon. Sadia dokah nari, Ham Naibatangku, musuh pagijang diri mangodoh ahu. Sai hatahon bangku hagogohanni, solbon dutonni ahu, nini uhurni. Idop uhurmu pangajamankin, ai pitah Ham do haporusankin. Urupi Ham ma ahu, Ham Naibatangku, ase ganup musuhku tunduk Bamu. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham, janah paridop ni uhur na banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobeiMu, halani buei ni dosa nami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, age pe domma ihatahon Ham bennami, ase pitah Ham hansa Naibata nami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati tumang do lang ihaporsayai hanami Ham marhitei martenger ni uhur hanami hubani na legan. Halani ai do ase roh hanami hu lobeimu, mansopotkon dosa pakon palangarannami. Holong ma ateimu. Sai marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Tuhan janah Sihopkop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardear layak anjaha paridop ni uhur, nanget marringis, anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaranni. Na pahotkon holong ni uhurni hubani halak marribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton, palanggaron pakon dosa. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pateardahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 372, ayat 1 pakon 4. Sai pasiat Tuhan Jesus. Sai pasiat Tuhan Jesus, roh hubagas uhurmin, tarpaima-ima Jesus, bogei panuktukni. Sai pasiat Tuhan Jesus, das hubagas uhurmin, dua dari paridupan, ulang sompat salpu in. Bere goluhmin bai Jesus, ai podas do salpu in. Dodingkon hita ayat na paopathon. Bere goluhmin bai Jesus, ai podas do salpu in. Sai pasiat Tuhan Jesus, bai uhur na loja in. Sai pasiat Tuhan Jesus, das hubagas uhurmin, dua dari paridupan, ulang sompat salpu in. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Jeremia 22 ayat 13 das hubani ayat 19. Bursik ma ia na pajongjong rumahni marhitei hagedukon, ampa na paulihon anjung-anjung ni marhite na so uhum, na marsuruh hasomanni mangkorja seng margaji, na so mamberehon upahni bani. Na mangkatahon, polionku ma bangku rumah na banggal, na marmarmar, kamar na lumbang i atas, anjaha na mambahen marjandela ia, ilapis bani hayu ares, anjaha ibahen marset sigerger. Nini uhurmu, raja ma ho, halani marpala-pala ho marrumah hayu ares? Ia bapamu ai lang mangan minum do ia? Tapi idalankon do hasintongan ampa hapintoron, gabe marsonang-sonang do ia. Sintong do panguhumionni bani na mandoyuk pakon na marsombuh anjaha mardohar do. Ai lang sonai parlaho ni sitandai Ahu, nini Jahowa. Tapi anggo matamu pakon uhurmu pitah dompak untung do so pintor do laho, dompak na mandoruskon daroh na so marpitpot, anjaha na mandalankon odoh-odoh ampa paksa. Halani ai, sonon do hata ni Jahowa pasal ni si Joyakim, anak ni si Josia, raja ni Juda. Seng anjai tangisan ni sidea ia, mangkatahon, aih saninangku, atap aih botongku. Seng anjai doruh-doruh sidea pasalsi, mangkatahon, ham tuan nami, atap ham na marsangap na marmulia. Songon holode do ia tanomon, isarat anjaha isampakkon hu darat ni horbangan ni Jerusalem. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marbaragoskonsi. Amen. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 376, ayat 1 pakon 4. Tarbogei sora ni Tuhanta. Tarbogei sora ni Tuhanta, bai haganupan bangsa in, ise na manggalangkon diri, laho mangkopkop ganup in. Hita ale, sai sirsir be, iparburu pe pos uhurmu bai Naibata. Abangkon ma haporsayaon laho manaksihon Jesus Kristus. Dodingkon hita ayat na paopatkon. Abangkon ma haporsayaon, laho manaksihon Kristus in, ase martamba na porsaya hubani Jesus Tuhan in. Hita ale, sai sirsir be, iparburu pe pos uhurmu bai Naibata. Riap ma hita jongjong. Saksikon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup na porsaya bani sab tanoh on humbani ni sianum. Ahu porsaya bani Naibata na sasada in, Bapa parholong na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh, ronsi haganup na taridah ampa na so taridah. Ahu porsaya bani Tuhan Jesus Kristus na sasada in, Anak sasada ni Naibata, na nitubuhkon ni Bapa in sanggah pe dong dunia on. Naibata humbani Naibata, na lihar humbani na lihar, Naibata na sintong humbani Naibata na sintong, na itubuhkon lang na itompa, sisada hadirion pakon Bapa in, marhiteihonSi do ijadihon haganup. Halani hita jolma pakon haluahon do Ia susur hun nagori atas. Na gabe daging marhitei Tonduy Napansing, humbani si Maria sanggah na pe haliaban, anjaha gabe jolma. Na iparsilangkon mangkopkop hita bani panorang ni si Pontius Pilatus, manaron na parngit janah itanom. Anjaha mulak manggoluh bani ari patoluhon mangihutkon surat in. Naik hu surga anjaha hundul i siamun ni Naibata in. Janah mulak magira marhasoman hasangapon, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Seng dong ujung ni harajaonNi. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, Tuhan janah Sipagoluh, na roh humbani Bapa pakon Anak in, sisombahon janah sipasangapon rap pakon Bapa ampa Anak in, na dob marsahap marhitei nabi-nabi. Ahu porsaya bani kuria na sasada in, kuria parsadaan na pansing anjaha apostolis. Ahu manaksihon pandidion na sasada in, bahen hasasapan ni dosa, anjaha mangarap do ahu bani parpuhoon ni sagala na dob matei, pakon bani hagoluhon simagira. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 453, ayat 1 pakon 3. Pitah Ham Tuhan. Bohi pe minar megah tong halani Ham, dodingkon hita ayat na patoluhon. Bohi pe minar megah tong halani Ham. Gigi lumbang ro mandorab goluh nami on, bani haganup Sonari masuk ma hita bani acara khusus. Bere hanami panorang humbani seksi inang na laho padaskon piala sebagai tanda kegiatan partumpuan inang saresort. Dob konsi ai ilanjut hubani koor seksi inang, pujian humbani inang sektor Pilipi, dob konsi ai pujian humbani sekolah minggu. Shalom. Di sini kami seksi inang membawa hasil dari partumpuan resort inang yang diadakan Minggu 21 September minggu lalu di GKPS Tajur Halang. Dalam hal ini, untuk Depok, seksi inang Depok, untuk koor kita juara 1, lalu untuk games itu kita dapat games Alkitab, kita dapat, Depok dapat juara 1 dan juara 3, lalu untuk vokal solo 1, 2, dan 3 semuanya dibawa ke Depok. Puji Tuhan, dan terima kasih untuk semua dukungan jemaat untuk kami selama latihan mempersiapkan diri. Ini semua atas perkenanan Tuhan dan juga mengizinkan keluarga dalam kami inang berlatih berminggu-minggu. Terima kasih, terpujilah nama Tuhan. Kita bawakan semua ini untuk pujian bagi nama Tuhan. Ini kami serahkan kepada GKPS Depok melalui PMJ. Terima kasih. Ya, parlobei tarpuji ma Tuhan. Bani tuga-tuga na domma ipadas nasiam, on ma hasilna tene. Tapi paima ibalosi hanami, ulang sungkun-sungkun uhur nasiam, anggo pitah hanami na dua PMJ na adong panorang on. Anggo porohangerta tugas luar kota do ia, sekretaris jemaat, piket pagi do kan. Tene, jadi ijon pe hanami na dua, ijon ma hanami na opat. Ya, hubani nasiam seksi inang. Malas tumang uhurta rup bahasa nasiam domma memenangkan ai ma dalam event acara inang Resort Depok tene. Tontu malas uhur. Tapi lobei hujai, hanami pimpinan majelis, sonai do ge haganupan majelis, parhorja na adong i ijon. Andohar ma tongon haganupan inang menjadi pemenang-pemenang bani pargoluhan ni siganup ari. Ai ma na sipentingan tene. On bonus do on. Jadi tetap ma semangat nasiam ibagas na manayani jemaat tene. Ai ma boi pada sapi adong tambahan hubani bendahara. Ya, tarpuji ma Tuhan, janah selamat ma hubani nasiam haganupan seksi inang i jemaat on. Janah tarpuji tarmulia goran ni Tuhanta marhiteihon ni puji-pujian na ipadas nasiam bani partumpuan ni inang. Jadi harapan nami, paduan suara itu berawal dari gereja, tetapi sekarang sudah mulai redup di gereja. Dan harapan kami, seksi inang boleh menjadi pionir mengembalikan itu bersama orang tua kami lansia. Saya kira lansia juga menjadi contoh di gereja ini. Lansia dan seksi wanita menjadi pionir sebagai di depan untuk mengembalikan puji-pujian marhitehon ni paduan suara untuk memuji Tuhanta Naibata. Ai do sa humbannami, janah harapan nami hubani nasiam. Sahali nari selamat ma hubani nasiam pengurus inang, sonai ma haganupan inang na adong i jemaat on. Terima kasih ma. Koor humbani seksi inang. Pujian humbani Inang Sektor Pilipi. Sai Ham do hasomanku. Holong ma Ham, o Tuhan. Hudodingkon layak-Mu, Tuhan. Bujur. do hasomanku. Holong ma Ham, o Tuhan. Pujian humbani anak sekolah minggu. Salom, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Tarpuji ma goran ni Tuhan bani puji-pujian na ipadas ni seksi inang, sonai homa seksi sekolah Minggu, sai marmulia ma goran ni Tuhanta. Janah tarpuji ma Tuhan bani pangkasoman in hubanta haganupan, boi roh hita manangihon dilo ni Tuhan marhitehon ni ibadah kebaktian marbasa Simalungun bani sadari on. Marhitehon ni ai dengan penuh sukacita majelis pakon jemaat padaskon selamat hari Minggu hubanta haganupan, selamat berbakti ma hubanta. Hubani nasiam atap adong na parlobei marminggu ijon, parlobei sahali atau sedang berkunjung bani sadari on, ase ipangindo hanami jongjong nasiam i tempat. Lang adong, terima kasih. Anggo sonai padaskon hanami ma penegasan tingting hubanta bani sadari on. Sadari on jam 17.00 ipamasa do kebaktian berbahasa Indonesia, kebaktian sore berbahasa Indonesia, ai ma na ilayani Bapak Pendeta Jan Kris Sinaga, praesesta na baru, praeses Distrik 7. Jadi hubanta atap adong keluargata na lape mandihuti ibadah kebaktian bahasa Indonesia atap pe berbahasa Simalungun, boi bergabung bani ibadah kebaktian sore bani sadari on jam 17.00. Seluruh jemaat padaskon tarima kasih hubani keluarga Juniaman P. Damanik, Inang Boru Purba, hun sektor Emaus, ai ma marhitei bunga altar na ipersembahkon keluarga on banta bani sadari on. Bani hita haganupan kuria, boan hita bani tonggonta piga-piga hasomanta ibagas parnaboritan atap pe ibagas pemulihan sonari, ai ma na parlobei Janeta Grace Lasma Caroline Purba, boru ni keluarga Darman Purba, Inang Boru Simatupang, hun sektor Jeriko, tarpuji Tuhan, domma marsikolah minggu bani sadari on, sai sehat-sehat ma tongtong. Na paduahon tonggohon hita ai ma Inang Sintua Emeritus Sintalina boru Sipayung, hun sektor Emaus, sakit dan dirawat di Rumah Sakit UI pada Selasa 23 September 2025. Na patoluhon Freddy Damanik, na maposo, niombah ni keluarga Jonen Damanik, Inang boru Situmorang, hun sektor Betsaida, sakit dan dirawat di Rumah Sakit UI pada 24 September 2025, diagnosa ada kista dan telah dilaksanakan tindakan operasi pada tanggal 25 September. Na paopatkon ai ma Pelangi Sihombing, anak ni atap pe boru ni keluarga Samas Calon Gottfried Sihombing, Inang boru Sagala, hun sektor Emaus, sakit dan dirawat di Rumah Sakit Hermina pada Rabu 24 September 2025. Na palimahon ai ma Inang Isbeti Saragih atau Nyonya John Abri Sinaga, hun sektor Pilipi, sakit dan dirawat di Rumah Sakit Citama sejak 26 September 2025. Janah na parpudi ai ma na maposo Gealori Yosepin Purba, boru ni keluarga Sintua Riamso Purba, mengalami kecelakaan di Lampung dan saat ini akan menjalani pemeriksaan rontgen, dan keluarga ini juga sedang menuju ke Lampung, dan mari kita doakan semuanya proses berjalan dengan baik. Warta pertama, pemberkatan perkawinan. Akan dilaksanakan pemberkatan perkawinan antara Rizky Amando Parasian Damanik, putra dari keluarga Juniaman Damanik, Inang Rolina Purba, warga Jemaat GKPS Depok, dengan Indristi Yohana boru Manalu, putri dari Bapak Perdomuan Manalu Ondi, Inang Beslina Naibaho, warga Jemaat Gereja Bethel Tabernacle Cikupa, yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu, 11 Oktober 2025, jam 9 WIB, bertempat di GKPS Depok dan akan dilayani oleh Bapak Pendeta Resort. Hubanta kuria ni Tuhan pangapohon, iadongkon do pangapohon bani sadari on setelah kebaktian marbasa Simalungun, ai ma hubani keluarga Nyonya Ramona Saragih boru Tarigan. Marhitehon ni na dob marujung bapa hinaholongan ni uhurta, Bapa Ramona Saragih, bani tanggal 25 Agustus 2025. Janah bani minggu na roh, tanggal 5 Oktober 2025, ipamasa do use pangapohon ataupun kebaktian penghiburan hubani keluarga Bapa J. Erwin Saragih Sumbayak, inang boru Napitupulu, marhitehon ni na dob marujung Bapa A. Napitupulu, bapa simatua ni keluarga on, bani Jumat 5 September 2025. Ase roh ma hita bani kedua kebaktian penghiburan ai. Jadwal pembinaan calon majelis, boi idah nasiam hubani hasoman calon majelis, ase idah nasiam jadwal pembinaan na dob adong i warta. Ipadas hubanta kuria ni Tuhan, bahasa sadari on hari Minggu, tanggal 28 September, dilaksanakan baptisan kudus i GKPS Stabat hubani pagorin ni kuriata, ai ma anak ni keluarga Bapa Yusuf Irfanta Saragih, inang boru Gultom. Niombah na ibaptis ai ma Yoseba Elsada Saragih, lahir di Depok 28 November 2023. Hubani hita haganupan kuria, berkaitan dengan hari ulang tahun GKPS Depok na 46-hon, iadongkon do kebaktian penyegaran iman hubanta, ai ma hari Jumat tanggal 10 Oktober 2025 jam 19.00. Janah panorang ai lang adong partonggoan rumah tangga, tapi igabung do bani kebaktian penyegaran iman on, ase roh ma hita haganupan, bertempat di gedung gereja GKPS Depok dan akan dilayani oleh Bapak Pendeta Alex Sitopu. Hubani nasiam seksi inang, warta hubani nasiam ai ma PA hari Selasa 30 September 2025 jam 17.00, dilayani oleh Inang Pendeta Juniati Saragih, janah na martugas ai ma humbani inang sektor Betsaida. Hubani nasiam orang tua nami lansia, partumpuan ni lansia, ibadah bulanan Komisi Lansia PGIS Depok, tanggal 9 Oktober 2025, bertempat di GKI Depok, jam 10.00 sampai dengan selesai. Warta seksi sekolah minggu, sesuai dengan program pertukaran mimbar se-Distrik 7, akan dilaksanakan pada 5 Oktober 2025, dan untuk itu guru-guru sekolah minggu diundang untuk mengikuti sermon gabungan sekolah minggu se-Distrik 7 pada Minggu 28 September jam 19.30 melalui Zoom meeting yang akan dilayani oleh Pendeta Jan Kris Haryanto Sinaga. Warta kedua untuk sekolah minggu, bimbingan belajar bahasa Inggris, Kamis 2 Oktober 2025, jam 17.00, bertempat di Gedung Sintua John A. Saragih. Ipadas hanami hubani nasiam kuria, bahasa partonggoan Jumatanganan domma ilaksanahon sebanyak 48 sintua. Jadi hubani nasiam anggota ni kuria, na lape manjalo partonggoan parjumatanganan humbani sintua na manjumatangani nasiam, ase boi ipasingat nasiam hubani sintua ai, ataupun ipatugah nasiam hubani PMJ, ase boi ilaksanahon partonggoan Jumatanganan ai hubani nasiam haganupan, ase ris hita haganupan anggota ni kuria dapotan partonggoan Jumatanganan. Warta tempat pelaksanaan partonggoan Jumat tanggal 3 Oktober 2025 na parlobei. Sektor Betsaida ai ma i rumah ni sektor na manjabui, pelayan firman Sintua Hotrison Purba, sektor Emaus kosong, sektor Jeriko i rumah ni keluarga Sintua Calon Riamso Purba, pelayan firman ai ma Sama Calon Maiden Purba. Sektor Kana i rumah ni keluarga Sama Calon Erwin Sumbayak boru Purba, pelayan firman ai ma Sintua Yanto Purba. Kapernaum i rumah ni keluarga Sintua Calon Juni Purba boru Damanik, ibaen di depan rumah doa, ai ma ilayani Bapa Pendeta Juniaman Tawar Saragih. Kolose kosong. Sektor Pilipi ai ma bertempat i rumah ni Nyonya Henry T. Purba atap pe Sintua Friska L. Sipayung, na ilayani Inang Pendeta Juniati Saragih. Na parpudi sektor Samaria, i rumah ni keluarga Bapa Suwindi Saragih, Inang boru Purba, na ilayani Bapa Sintua Joab Tarigan. Bani hita haganup majelis pakon parhorja bahwa sermonta bani tanggal 30 September, ai ma pemaparan makalah ni calon majelis, calon syamas pakon calon sintua na laho itabalhon. Halani ai ase roh ma hita haganupan. Majelis dan jemaat GKPS Depok mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan selamat ulang tahun perkawinan hubani seluruh jemaat na marayahon ulang tahun pada periode tanggal 28 September das hubani 4 Oktober 2025. Bani sadari on adong dua halak na marayahon ulang tahun kelahiran. Selamat ulang tahun ma hubani Sefriani Purba pakon Ruth Stefani Purba. Janah na marayahon ulang tahun perkawinan bani periode ai adong tolu keluarga, na parlobei ai ma keluarga Sintua Emeritus John Feldiner Saragih inang Rosiana boru Damanik tanggal 30 September, na paduahon keluarga Serpin Tondang inang Elis Jelita Simanjuntak tanggal 1 Oktober, na patoluhon keluarga Rajiman Sinaga inang Estri Nuhasiana Purba tanggal 3 Oktober. Na parpudi warta keuangan, rekapitulasi penerimaan banta untuk periode tanggal 21 September das hubani tanggal 27 September, total penerimaan ai ma Rp35.565.000 rupiah dan total pengeluaran sebesar 17.988.000. Detailni tentang na masa sipamasahon pakon laporan keuangan boi idah hita bani warta digital na dob ibagi hubanta. Sonai ma penegasan tingting hubanta, martonggo ma hita. Marulak-ulak hanami mangkatahon tarima kasih banggal hu Bamu, Ham Bapanami na marianan i nagori atas. Halani jenges ni in panramotionMu hubannami Bapa, mamungkah na sogod nari puho hanami manjalo gogoh na baru janah hasehaton humbaMu. Janah boi martumpu hanami ijon, domma ipuji pasangap hanami goranMu na mapansing in. Halani dear ni pangkasomaniMu hubannami Tuhan, tarima kasih ma Bamu Bapa. Domma itangar hanami homa tingting na masa sihol sipamasahon, sonai homa tingting parduiton hubannami. Tuhan, tarima kasih ma hu Bamu domma mardalan piga-piga kegiatannami. Janah rencana-rencananami hu lobeian on Bapa, bani na saminggu on, Ham tongtong mangkasomani hanami, baik bani haganupan seksi, seksi sekolah minggu, na maposo, inang, bapa, sonai homa orang tuanami lansia, boi mardalan jenges, janah marhiteihon ni acara ai haganupan, tarpuji tarmulia ma goranMu na mapansing in. Tarima kasih ma Bamu Bapa, domma itangihon hanami homa piga-piga hasomannami ibagas parnaboritan, Ham ma tongtong Tuhan, na mambere hamalumon hubani haganupan hasomannami in. In tonggohon hanami, ai ma Janeta Grace Lasma Caroline Purba, inang Sintua Emeritus Sintalina Sipayung, Freddy Damanik, Pelangi boru Sihombing, inang Isbeti Saragih, sonai homa Gealori Yosepin Purba. Bapa, Ham do na mambere tambar hamalumon hubani sidea, janah harapannami Tuhan, pangindoannami, elek-eleknami hu Bamu, boi malum hasomannami on, boi rup hanami martumpu ibagas malas ni uhur. Tarima kasih ma hu Bamu Tuhan, tonggohon hanami haganupan parguru ni kuriaMu on, humbani etek-etek nari sekolah minggu das hubani orang tuanami lansia, sai tongtong ma hanami ibagas panramotionMu. Janah tongkin nari tangihon hanami ma hataMu, hata na madear in, marhitei ni ambilan na ipadas ni inang panditanami. Bapa, malas uhurnami manjalo hataMu in, janah margogoh ma tongon hanami Tuhan mandalankon ari-arinami, marhitei hata na ijalo hanami. Tuhan, urupi Ham hanami tongtong, hasehatonnami, sonai homa horjanami haganupan, ekonomi keuangan ni parguru ni kuriaMu on, Ham tongtong na mangkasomani mamasu-masu hanami haganupan. Tarpuji tarmulia ma goranMu na mapansing in, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo, janah martarima kasih hu Bamu. Amen. Sihol ma itangar hita hata ni Tuhan marhitei ambilan. Bani na mangalo-alo hata ni Tuhan, mandoding hita humbani Haleluya nomor 490, ayat 1 das hubani 2. Sonang rapkon Jesus in. Sonang rapkon Jesus in, rapkon Jesus tongtong, rapkon Jesus tongtong, Ia panondang bai na golap in, rap Jesus dao biar ijin. Baritahon Jesus in pakon hasintongan in, janah ulang mabiar ham ijin. Baritahon Jesus in pakon hasintongan in, janah ulang mabiar ham ijin. Sai ambilankon ma in, ambilankon ma in, ambilankon ma in. Dodingkon hita ayat na paduahon. Sai ambilankon ma in, ambilankon ma in, ambilankon ma in, hasintongan in, sahapkon ma in, rap Jesus dao biar ijin. Ambilankon Jesus in pakon haganup hata ni, janah ulang mabiar ham ijin. Ambilankon Jesus in pakon ganup hata ni, janah ulang mabiar ham ijin. Damei ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu. Dear, pasirsir hita uhurta laho manangihon hata ni Tuhan, ambilan sadari on ai ma humbani Lukas 16 ayat 39 das, ayat 19 das hubani ayat 31. Lukas 16 ayat 19 das hubani 31. Hubasahon ma hubanta haganupan. Adong ma sada halak na bayak, na marpakean beledu sigerger ampa hiou putih na alus, ari-ari do ia marpesta. Tapi adong ma sada halak na masombuh na margoran si Lasarus, tibal-tibal i lobei ni labah ni na bayak ai, gok bayoh do angkulani. Iparsinta uhurni do mangankon rimah-rimah na mardabuhan humbani meja ni halak na bayak ai, tapi baliang do na roh mandilati bayohni ai. Matei ma halak na masombuh ai, anjaha iboan malekat ma ia hu abingan ni si Abraham. Matei ma homa na bayak ai, lanjar itanom ma. Anjaha hun nagori toruh ai, iananni mandagei na parngit ai, mangkawah ma ia hu babou, gabe ididah ma bani na daoh si Abraham ampa si Lasarus i abinganni. Jadi dilo-dilo ma ia, nini ma: Ale ompung Abraham, idop ma uhurmu bangku. Suruh ham ma si Lasarus manornopkon ujung ni jari-jarini bani bah, laho palamlam dilahku, ai borit do huahap ibagas apuy on. Tapi nini si Abraham ma: Ingat ma ambia, na dob ijalo ho na madear sanggah manggoluh ho. Tapi anggo si Lasarus on na parngit do. Anggo nuan, apohon ma ia ijon. Tapi mandagei na parngit do anggo ho. Ambah ni ai, lombang bagas do holang-holang nami ampa hanima, ase ulang boi halak na hunjon hujin, anjaha na hunjin pe seng boi mandipar bennami hujon. Nini ma use, anggo sonai do, hupangindo ma bamu ompung, suruh ham ma ia hu rumah ni bapa. Ai adong ope lima nari saninangku, ase ipalumba sidea, ase ulang dihut sidea masuk bani ianan na parngit on. Tapi nini si Abraham ma, adong do bani sidea surat ni si Musa ampa nabi, ai ma itangihon. Jadi nini ma, lang sonai ompung Abraham. Tapi ambit adong sahalak humbani na dob matei roh marayak sidea, sai na paubahon ni sidea do uhur ni sidea. Tapi ibalosi ma, anggo seng itangihon sidea si Musa pakon nabi-nabi, seng anjai balosan ni sidea, age dong na puho humbani na matei. Sibarjai dasni, ipasu-pasu Tuhan ma hita haganupan, na sirsir manangihon hatani, janah horjahon hita bani goluhta siganup ari. Amen. Aha do kabar nasiam sadari on? Luar biasa, sehat? Sehat do badanni? Paruhuronni? Kantongni? Lang nini, podas ke jolma marbalos, lang nini kan. Bulan tua, tanggal 28 on. Ya. Adong dope sigerger i dompet? Adong pe? Nah, anggo pala isuruh tunjuk tangan on, ra ma adong piga-piga na lang adong be sigerger i dompetni. Ya. Biasani anggo tanggal-tanggal sonon mendadak-dadak ma on, idadapi ma tas na ongga ipake, ya. Alani memang na do pangaha anggo lang marduit? Hah? Stroke. Stroke atau suntuk? Suntuk. Iya, memang kalau nggak ada uang, suntuk kok. Payah do anggo lang adong duit. Walaupun kita tahu nya lang duit mangatur goluh on. Ya. Kita butuh uang. Marsura-sura do nasiam bayak? Hah? Sura-sura. Tentu ini nih kan. Tapi pada ayat 22 ai ge. Basa nasiam lobei ayat 22. Matei ma halak na masombuh ai. Lanjar iboan malekat ai ma ia hu abingan ni si Abraham. Matei ma homa na bayak ai. Miskin pe mate do. Bayak pe mate do. Sama-sama mate do. Tapi na ija sodapan? Miskin pe mate do, bayak pe mate do, anggo soal matei ni ai. Nah, ya. Tapi na ija sodapan? Sodapan mate. Ai ma ge, ai do ihatahon hita tong kan, mamalum, lang iahapkon be naborit ai ninta kan. Iya. Anggo boi bani goluh on, kaya ma. Amen. Ai do, Makanya pagi-pagi ini puho pe lape niombah. Anggo nasiam bahasani puho pe lape niombah domma berangkat nasiam. Anggo bahasa nami domma renges tong niombah ase mulak hanami. Untuk apa? Mase sonai? Cari uang. Kita butuh uang. Jangan bilang nggak butuh uang. Age pe kita tidak cinta uang, kita tidak diperbudak uang. Tapi karena kita butuh uang, marpala-pala do hita mansari duit. Anggo boi kaya. Amin. Karena Tuhan pun tidak menginginkan umatnya miskin. Se, ulang salah paham da, age pe si Lazarus mate huabingan ni si Abraham, nang ihatahon nasiam, anggo na miskin mate huabingan ni si Abraham do. Anggo na bayak mate, itanom do. Ini jangan begitu. Tidak sesederhana itu. Ini teks ini tidak sesederhana itu. Ase ulang adong na marlumba miskin. Adong. Husungkun ma nasiam, porini sonon sederhanani. Na miskin iabing si Abraham, siabing si Abraham do nini kan, na bayak itanom. Na dia do pilih nasiam? Jujurlah, jujur dulu, jujur. Anggo porini, on da lape hupatorang da, sesederhana on gelah pilihannya. Na miskin mate iabing si Abraham. Na bayak mate itanom. Na dia pilih kam? Hah? Na dia pilih kam? Itanom. Ai lang kuahapkon be anggo mate au. Kan ai do na gati hatahon hita. Ai ham, hudia do pangindoanmu anggo marujung goluh kam ni? Hudia uhur nima terserah hanima, lang huboto be ai nini. Iya kan? Atik na itutung hanima, atik na ibaorhon hanima uhur nima huji. Ai lang kuahapkon be ai nini. Iya. Kalau pemikiran kita sederhana itu, pasti kita menginginkan yang bayak. Memang ai do sura-sura ni hita jolma, sura-sura ni Tuhan pe ase bayak do hita. Coba dibaca dulu, memang konteksnya ini konteks, apa ya, bangsa Israel dulu. 1 Musa 45 ayat 11 bagian B. 1 Musa 45 ayat 11. Ise na boi mambasahon? Sila. Ase ulang gabe masombuh ham. Bahasa Indonesianya, supaya engkau jangan jatuh miskin bersama seisi rumahmu dan semua orang yang ikut serta dengan engkau. On ma hinan sura-sura ni Tuhan dompak bangsa Israel, sanggah masa lohei maningting bani sidea, na ibaen Tuhan parlobei si Josep hu Masir. Aha ai rancangan Tuhan? Ase ulang miskin, agar engkau tidak jatuh miskin. Tuhan tidak suka, lang marosuh Tuhan miskin hita bangsani. Artini anggo lang marosuh miskin Tuhan, miskin hita on, aha do sura-sura ni Tuhan humbanta on? Kita kaya, hidup berkelimpahan. Bahasa-bahasa dalam Perjanjian Baru itu yang dipakai, agar kita hidup berkelimpahan. Ase lang mardosa bayak da. Ulang marsura-sura miskin. Alani anggo miskin mate iabing si Abraham. Oh, bukan begitu. Miskin pe anggo lang suman parlahoni pakon haporsayaonni, itanom do. Songon Raja Joyakim, i kahua do ia? Isarat, isampakkon hu luar ni Jerusalem ai. Itanom songon mananam halode, ibaen songon na manuan binatang tumang. Nah, itulah. Kalau tidak berperilaku dengan baik. Jadi, keinginan Tuhan itu kita itu hidup dengan damai sejahtera, bahkan hidup berkelimpahan. Hatahon ham ai hubani dirimu, lang marosuh Tuhan miskin do ho da ni. Harosuh ni Tuhan bayak do, berkelimpahan. Maka mari kita mengevaluasi diri, berefleksi, kenapa seperti ini? Aha do tongon rusia ni Tuhan ijai? Kita mau belajar di mana sebenarnya letak persoalan ni na isobut bani teks on. Yang jelas bukan pada kekayaannya, bukan pada kemiskinannya. Kesalahan itu, kealpaan itu adalah pada sikap merespon kebayakon ai. Sebelum das hujai, sungkun nasiam. Ai salah do kira-kira na bayak on marbaju na jenges? Mardosa do ia? Anggo marbaju beledu sigerger ampa kaen putih na alus, aha ma kaen na paling halus? Linen, sutra do, sutra. Salahkah orang yang punya uang membeli baju sutra? Mardosa do ai? Mardosa do ia anggo mangankon na enak ia? Lang. Karena memang Tuhan juga menginginkan agar kita menikmati buah dari pekerjaan kita. Ase ulang sai negatif panonggorta lo anggo dong halak na sedang menikmati hidup, laho ia hu mall iposting. Nang hatahon nasiam, lalap ni. Na menikmati hidup do ai, apala sali-sali mangankon na enak, lang pala mardahan. Betul, ibu-ibu? Cari dukungan langsung. Tapi memang enak rasanya makanan itu kalau bukan kita yang masak. Kalau sekali-sekali menikmati hidup, bolehlah. Firman Tuhan kok yang mengatakan itu. Baca Mazmur 128 ayat 2. Mazmur 128 ayat 2. Siapa yang bisa baca? Iya, berbahagialah engkau apabila kau memakan jerih payah tanganmu. Anggo pitah loja ni tumang do bamu, apa gunanya? Ini review khotbah minggu lalu juga ini, saya baca Amos 9 ayat 14. Aku akan memulihkan kembali umatku Israel. Mereka akan membangun kota-kota yang licin tandas dan mendiaminya. Mereka akan menanami kebun-kebun anggur dan meminum anggurnya. Mereka akan membuat kebun-kebun buah-buahan dan makan buahnya. Harus kita yang menikmati. Ai do na iberkati Tuhan. Lang loja ni tumang loja-loja patumpuhon. Kita berusaha, kita menikmatinya. Maka tidak salah ini orang kaya ini kalau bajunya bagus-bagus. Porini au pe, anggo dong duitku, bolionku do na lembut ai. Sai maningon na marjorgong na karingatan ai diri, age dong do duit diri. Iya kan? Beda kok. Uang itu jujur. Anggo arga 100.000 do baju kebayata, boto nasiam ma sondia da ini kan? Maritop. Karingatan otik nini inang ma mamake soni. Gatal dia. Baen ma gatongon Perancis ai. Tamba pe borat badan ai, elastis bana soni. Bosur diri mangan, nyaman tong. Salahkah menikmati itu? Tidak. Nikmatilah, enjoy your life. Nah, menjadi persoalan bagi orang kaya ini adalah dia menikmati berkat yang ada yang dari dalam hidupnya yang dia terima, marpesta ia tiap hari. Tapi dia menutup matanya, menutup mata hatinya dengan lingkungannya, dengan adanya orang-orang yang membutuhkan di sekitarnya. Di depan matanya ada orang miskin bernama Lazarus. Dohor labah, dekat pintu, pasti kelihatan. Bohong itu kalau dia katakan dia tidak lihat, di depan pintu. Orang kaya itu pasti keluar dari rumahnya. Ya. Dia lihat penderitaan Lazarus itu, tapi dia sanggup makan enak bersama dengan stafnya tanpa memberi kepada orang yang menderita itu. Orang miskin itu ya, sonai do memang pangabak ni na miskin, lang sepak mangido. Ya. Itu memang orang miskin, nggak berani minta. Dia hanya mengharapkan belas kasihan, songon na isobut ijon Lazarus. Dia mengharapkan remah-remah yang jatuh dari meja tuannya itu. Anggo terjemahan bahasa Indonesia mangkatahon, ai pe parlobei do baliang mandaukkon ai. Memang sonai do parlaho ni baliang. Ya. Kalau ada makanan yang jatuh dari meja, hatanganta, lang terus sikap do baliang ai. Sikap. Nai ma baliang. Hita pe anggo mapodas-podas tu mangaltukkon na lang parbagiananta, baliang do. Au adong baliangku i jabu ge. Marosuh na silap do au, laho hupangan dope nian, silap ge tor madabu, tor hisah tong na silap, tok nini. Iya, parbagianku dope ai, ma ibuat on nini uhurku. Ya, anggo dong jolma na sonai parlahoni. Ulang adong na sonai hita da. Nong mapodas-podas tu. Itu pun dia tidak dapatkan, justru baliang ai ma na ro mandilati. Ya. Anjing yang begitu kelakuannya aja bisa melihat bahwa Lazarus itu ada di situ. Tapi kok manusia yang ada di sekitarnya, termasuk orang kaya itu, tidak melihat itu. Ai do na lang pas. Ketika dia tidak melakukan apa yang dia bisa lakukan. Bapa inang hita ganupan, itu yang salah. Itu yang tidak pas. Kalau dalam bahasa rohaninya itu dosa. Jadi dosa bukan hanya melakukan kejahatan, tapi tidak melakukan kebajikan itu juga dosa. Dosa bukan hanya melakukan kejahatan, tapi tidak melakukan kebajikan itu pun dosa. Ai ma na lang ihorjahon na bayak on. Seharusnya dia bisa. Dia bisa memberi itu, tapi dia tidak melakukannya. Dia hanya menikmati sendiri. Dan itu Tuhan tidak suka. Perintah Tuhan dalam 1 Yohanes 3 ayat 17, saya baca juga dengan ayat 18 adalah, coba 1 Yohanes 3 ayat 17 dan 18. Barang siapa mempunyai harta duniawi dan melihat saudaranya menderita kekurangan, tetapi menutup pintu hatinya terhadap saudaranya itu, bagaimanakah kasih Allah dapat tetap di dalam dirinya? Anak-anakku, marilah kita mengasihi bukan dengan perkataan atau lidah, tetapi dengan perbuatan dalam kebenaran. Marsibere-bere, memberi, ulang makan sendiri. Tapi au agak-agak tersinggung do au sanggah mambaen ambilan on da. Hu-searching gambar kan, huketik misalni Lazarus dan orang kaya. Mobur-mobur tong gambar ni na kaya on. Hebat do tongon on nini uhurku kan. Hucari pe na legan tong mobur-mobur. Sebenarnya pagi ada slide ya. Gemuk. Tapi memang orang yang makan sendiri pasti gemuk. Nah, karena aku gemuk yang mengatakan ini, orang-orang gemuk yang di sini pasti nggak tersinggung. Anggo pala do na langsing mangkatahon on, tersinggung ma na gemuk-gemuk on. Saya searching semua begitu gambarnya, gemuk. Ya, memang kalau pesta tiap hari, tadi kami di atas di konsistori ibu-ibu ini, 2 hari aja makan enak, naik berat badan. Langsung nggak muat rok. Apalagi tiap hari marpesta. Ai binoto be i. Nah, ya. Makanya karena ku tersinggung, mudah-mudahan aku juga bertobat. Biar aku tidak terlalu banyak makan gitu ya. Karena bohong orang gemuk katakan, "Lang laho au mangan," nini. Bohong itu. Itu dia menghibur dirinya sendiri itu. Tidak ada orang gemuk kalau nggak banyak makan. Mintor hadiah, balon, nggak mungkin. Ya. Dan orang miskin selalu digambarkan kurus, halani hurang asupan. Ternyata kita diperintahkan Tuhan untuk mau melakukan tindakan kasih dengan memberi, memberi. Tangan orang memberi di mana letaknya? Di atas. Na manjalo, itu. Mana lebih mulia? Mana lebih mulia? Coba dulu slide-nya, Bang. Yang memberi itu. Ya kan? Dohot kalau bicara soal kerendahan hati, on ma. Tapi soal kemuliaan hidup, on do. Dan firman Tuhan Kisah Rasul 20 ayat 35. Coba basa nasiam lobei, ge basa Simalungun, ge basa Indonesia. Lahoan ni Apostel 20 ayat 35. Ya, siapa yang bisa bacakan? Dalam segala sesuatu telah diberikan contoh kepada kamu, bahwa dengan bekerja demikian, kita harus membantu orang-orang yang lemah dan harus mengingat perkataan Tuhan Yesus. Sebab Ia sendiri telah mengatakan, adalah lebih berbahagia memberi daripada menerima. Mana lebih berbahagia? Memberi. Memang menerima pun bahagia, senang kali menerima. Ise lang marosuh menerima. Ternyata lebih berbahagia yang memberi. Lebih mulia yang memberi. Mau merasakan kebahagiaan itu, silahkan memberi. Tidak hanya menerima. Mungkin soal pemberian, soal angka yang bisa kita berikan beda. Lang dos, ai saguru hubani na ibere Tuhan hubanta do ai. Anggo hubaen au ukuranni, mungkin kalau aku memberi 500.000, ra do terganggu kehidupan ekonomi nami. Ya, anggo untuk ukuranku, halani adong pe kewajiban-kewajiban. Tapi anggo mambere 50.000, sanggup dope au. Mungkin pada tahap tertentu 50.000 pe ra do susah au. Tapi mambere 5.000 mampu dope au. Bergunakah uang 5.000 bagi orang lain? Sangat berguna. Mungkin bamu lang marguna 5.000 ai, tapi bani halak na legan na lang marnadong ai, berguna sekali uang 5.000 itu. Jangan pernah berpikir, ai otik dan sana boi hubere, mela au. Lang adong mela anggo laho mangkaholongi. Ya. Aku seringkali berkecambuk dalam hatiku, umpamani mangidah akan tukang parkir begitu, ya, yang mengumpulkan receh begitu. Hape mungkin anggo i jabu ra dope duit 2.000, 5.000, ra do lang masuk rekap be ai. Tapi ternyata ketika kita memberi itu kepada orang-orang kecil seperti itu, "Makasih ya, Bu, makasih ya, Bu," nini. Asal roh diri ma itandai. Sedikit saja kita lebihkan uang dari harga normal itu, dia sudah mengucap syukur dan sudah mendoakan kita. Itulah betapa luar biasanya pemberian itu. Jadi jangan menutup mata terhadap orang-orang di sekitar kita. Mase adong na kaya, adong na miskin. Ai ma hape ai. Age i tonga-tonga ni kuria, au piga resort ma hudalani, adong tong na kaya, adong tong na miskin. Age i wilayah Jabodetabek on, adong na kaya, adong na miskin. Sonai ma hape pangatur ni Tuhan. Ya, i kuria on adong na kaya, tapi adong homa na miskin. I Joppe adong na kaya, adong tong. Ternyata itu maksud Tuhan. Ase adong na mampardimata orang kecil on. Ase ulang iagak ham bahwa uang yang berikan Tuhan kepadamu itu hanya milikmu. Tidak. Duit na ibere Tuhan hubakku lang pitah parbagianakku ai, tapi aku pun disuruh Tuhan untuk menjadi alatnya i tongah-tongah ni lingkungankon. Sadia na boi tarbere au, ai hupake laho mangkaholongi. Sai mari. Jangan mengikuti kesalahan orang kaya yang ada dalam teks ini. Hanya menikmatinya sendiri. Nikmati dulu, nggak apa-apa. Memang itu jerih payahmu, jang. Unang ho manilojani tumang bamu. Nikmati. Tapi jangan lupa bahwa itu juga ada peruntukannya untuk orang-orang di sekitarmu. Jangan tutup mata kepada orang-orang yang menderita, yang lemah yang ada di sekitarmu. Ibaen Naibata sidea dohor hubamu ase ham do mangurupi ai. Mase lang ibaen hita ganup kaya pardepokon? Ase ulang gijang uhurta. Adong isisipkon Tuhan na masombuh hu tongah-tongahta, ase hita mangurupi ia. Mau? Lang ra nasiam? Isarak ma holi songon. Iya, kenapa? Karena itu di dunia on do ai. Harta yang Tuhan berikan kepada kita, mari pakai untuk sesama. Hidup di dunia pasti berbahagia. Rasakan bagaimana kebahagiaan orang yang memberi. Au age lape bayak tumang au, ra do homa ni au mambere. Tapi lang nasiam hubere, bayakan nasiam daripada au. Tapi adong pe na boi sibereonku. Kita beri, karena itu untuk Tuhan. Itu perintah Tuhan. Itu hanya bisa kita lakukan saat di dunia ini. Anggo manggoluh dope hita, dunia ini adalah panggung bagi kita untuk melakukan tindakan-tindakan baik. Gati do idodingkon kita, hidup ini adalah kesempatan. Betul itu. Kalau sudah mati, kita tidak punya kesempatan lagi. Ai ma on. Dokkon si mate ia, ale bapa ompung Abraham nini. Ih, gak ada lagi. Suruh ham lobei isornobkon si Lasarus i jari-jarina i, ai. Ah, korah ma tumang on nini. Tabiat ni abakan ni na lang suman ai ge. Mungkin sanggah manggoluh pe manuru-nurui do ra horjani on. Sampe mate pe terbawa-bawa manuru-nurui lalap horjani. Lupa dia kalau dia tidak diakui lagi, tidak ada lagi powernya. Merasa aja dia punya power. Lalu apa kata Abraham? Nini. Sanggah manggoluh ho domma idai ho haganupan. Ingat ma ambia na dob ijalo ho na madear sanggah manggoluh ho. Sanggah manggoluh do kesempatan ai haganupan. Kalau sudah mati, berakhir sudah. Lang adong be kesempatan. Sanggah manggoluh do hita, iparentahkon Tuhan berbuat kebajikan tadi, menolong sesama kita. Dan tidak selamanya kita hidup. Kan? Pengkhotbah 3 ayat 1 sampai 2, untuk segala sesuatu ada masanya, untuk apapun di bawah langit ada waktunya. Ada waktu lahir, ada waktu untuk meninggal, ada waktu untuk menanam, ada waktu untuk mencabut yang ditanam. Dan tidak ada syarat umur untuk mati. Ai tangkas do ididah hita ai age i kuria on. Lansia on sehat-sehat dope. Ulang iagakkon nasiam parlobei, otomatis parlobei lansia on daripada hita. Lang adong ai. Anggo jumpah ma panorangmu berhenti, berhenti do dengan cara yang ditetapkan Tuhan. Ya. Maka selagi masih hidup, pergunakan waktu untuk melakukan perintah Tuhan. Kalau sudah mati, stop. Lang adong be ijai kesempatan. Baen ma lobei sonon, lang adong. Podahi ma lobei sanina-sanina, ai pe lang berlaku be ai. Maka lakukanlah kebaikan-kebaikan itu saat hidup, karena itu turut mempengaruhi bagaimana nanti yang akan kita dapatkan dalam pertanggungjawaban kita pada kedatangan Kristus yang kedua kali. Ai na mangihut do bani sidea sagala na hinorjahon ni sidea. Apa yang kita lakukan akan menyertai kita. Anggo dear do pambahenanta sadokah goluhta, martuah ma hita. Ai Ai mase hatahon martuah ma na matei ibagas Tuhan in. Ya, lakukanlah sekarang. Ulang dobkonsi mate, lang tarpodahi be na mate. Anggo ma mate lang tarpodahi be. On kan aneh do pangindoan ni na kaya on. Suruh ham ma lobei ase laho hu jabu ni bapakku ase ipodahi saninangku na lima ai. Anggo dong na mulak humbani na mate, pagolpahon sidea, bertobat do sidea ai, nini. Anggo podah ni hata ni Tuhan pe lang itangihon sanggah manggoluh. Apalagi pitah kesaksian na sonon. Hita pe sonai do. Kalau firman yang kita dengar pun tidak bisa kita mengubah kita, lang ra hita berubah, sonon na mando goluhta, lang adong na boi padearkon hita. Ase sadari on ketika Tuhan mengingatkan kita, selama kita masih hidup, manggoluh pe hita sonari, pakailah berkat Tuhan itu, nikmati, dan pakai untuk menyenangkan hati Tuhan. Uang di tangan orang yang tepat akan menjadi berkat. Amin. Ai do. Kalau uang di tangan orang yang salah, oh, hancur ma on. Perselingkuhan pe halani adong do duitni. Anggo lang adong duit, lang adong na ra ai. Pelakor-pelakor ai pe lang ra bamu anggo lang adong duitmu. Tapi halani adong duitmu, yah, porlu ma be sidea, servis habis ma sidea. Ai ma uang yang jatuh di tangan orang yang salah. Tapi uang yang jatuh ke tangan orang yang tepat pasti akan jadi berkat. Cek masing-masing, apakah aku orang yang tepat untuk mendapat berkat itu sehingga aku menjadi saluran berkat? Anggo pitah bamu dassa na ibere Tuhan ai, sabar ma ham lang ibere bamu unjah. Ai soh bamu do, lauk mati do hape nini kan, bena legan ma hutambai halani am boi gabe pasu-pasu. Yang Tuhan inginkan adalah karena Dia begitu peduli dengan orang-orang yang lemah, kita ini menjadi alat Tuhan menolong orang-orang yang ada di sekitar kita. Maka tangan yang menolong lebih mulia dari bibir yang berdoa. Anggo martonggo dassa iompok hita, dear do ai, lang salah martonggo. Tapi jauh lebih baik anggo tonggomu ai, tonggonta ai, taridah homa marhite tangan na ra mangurupi ai. Mari lakukan itu. Memakai harta untuk menolong orang lain, itu pun adalah cara memuliakan Tuhan. Amsal 3 ayat 9, "Muliakanlah Tuhan dengan hartamu dan dengan hasil pertama dari segala penghasilanmu." Muliakan Tuhan. Apakah kita orang-orang yang sudah menerima berkat dari Tuhan? Amin. Ma ijalo nasiam pasu-pasu humbani Tuhan? Domma. Sudah ada uang? Ya, nggak jauh-jauh dari uang ini. Adong pe sigergermu ai, ada tidak ada sigerger bani dompetmu sonari, akan tiba waktunya kau mendapatkan itu. Dan jadilah perpanjangan tangan Tuhan menolong orang-orang yang ada di sekitar kita. Ketika mata kita melihat ada orang yang lemah, ingat itu, berarti kita sedang diperintahkan Tuhan untuk menjadi alat-Nya. Jangan tutup mata, jangan tutup hati untuk orang-orang yang lemah yang ada di sekitar kita. Ketika Tuhan memperlihatkan itu kepada kita, itu artinya kau sedang terpilih menolong orang-orang yang lemah. Jadilah alat Tuhan. Tangan yang menolong lebih mulia daripada bibir yang hanya berdoa. Amin. Kita berdoa. Terima kasih Tuhan, ipagolpa Ham hanami sonari, marhitei hata-Mu, sanggah goluh nami on, agar kami mau menyenangkan hati Tuhan, memuliakan Tuhan dengan segala keberadaan kami, memakai berkat yang Tuhan titipkan kepada kami peduli kepada sesama kami, menolong orang-orang yang ada di sekitar kami. Terima kasih Tuhan, Kau ingatkan kami ketika kami masih hidup, sehingga kami tidak akan mengalami hal yang sama seperti orang kaya yang disebutkan dalam khotbah hari ini. Kami mau menjadi orang yang kaya dan berkelimpahan dalam hidup ini, dan kami akan menyenangkan hati Tuhan dengan apa pun yang Tuhan berikan kepada kami. Biarlah hati kami dipenuhi oleh kelimpahan yang daripada-Mu, agar kami mau berbagi, menjadi alat Tuhan, menolong dan mengasihi sesama kami. Terima kasih Tuhan, firman-Mu menegur kami, agar kami lebih menghargai waktu dan kesempatan yang Tuhan berikan kepada kami. Terima kasih Tuhan Yesus. Saat ini kami memohon belas kasihan-Mu Tuhan, untuk saudara-saudara kami, orang tua nami na sedang ibagas perawatan, Inang Sintua Emeritus Sintalina Sipayung, Janeta Grace Lasma Caroline Purba, Freddy Damanik, Pelangi boru Sihombing, Inang Isbeti Saragi, pakon Gealori Yosepin Purba. Tuhan, sidea ibagas kesehatan na terganggu. Terima kasih bani holong-Mu yang sudah memberikan peningkatan kesehatan kepada saudara-saudara kami ini. Dalam proses pemulihannya, Tuhan, kami berserah penuh kepada-Mu. Jamah mereka, Tuhan, karena jamahan-Mu akan memberikan kekuatan kepada mereka, dan kami mohon kesembuhan yang dari Tuhan. Berkati juga keluarga agar menjadi keluarga yang selalu mendukung mereka dalam proses pemulihan. Kami juga berdoa ikut bersukacita atas pertambahan usia Inang Sefriani Purba dan Inang Ruth Stefani Purba. Hari ini mereka berulang tahun. Kami berterima kasih untuk pertambahan usia mereka dan kami memohon kiranya Tuhan semakin memberkati mereka dalam pergumulan hidup mereka, dalam kerinduan mereka, kerinduan Inang Sefriani dan keluarga untuk anak dalam pernikahan mereka. Tuhan, kuatkan mereka dalam semua proses penantian ini, dan kami memohon Tuhan mengizinkan mereka juga untuk mendapatkan anak dari-Mu, Tuhan. Terima kasih Tuhan juga seluruh jemaat-Mu yang hadir dalam ibadah hari ini. Berkati kami, Tuhan. Tuhan melihat siapa kami. Bahkan saudara-saudara kami yang sakit, yang menunggu proses operasi dalam pemeriksaan, Tuhan jamah mereka, teguhkan hatinya, agar di dalam iman yang teguh, berharap kesembuhan yang daripada-Mu, mereka melanjutkan setiap proses, dan kami mohonkan pertolongan Tuhan untuk memberikan kesembuhan. Rencana-rencana di jemaat ini, Tuhan, baik di tingkat sektor, di jemaat, semuanya kami bawa ke hadapan-Mu, karena kami sangat mengakui tanpa berkat-Mu, semua jerih payah kami akan menjadi sia-sia. Sebentar lagi juga kami akan menghibur saudara kami, kekasih hati kami, keluarga yang ditinggalkan oleh Bapak Ramona Saragi Simarmata. Berikan hikmat kepada kami agar setiap kata-kata penghiburan yang kami sampaikan benar-benar lahir dari hati kami, rasa sayang kami, dan bisa menguatkan keluarga yang sedang berduka. Terima kasih Tuhan, masih banyak yang ingin kami minta Bapa, tentang anak-anak kami, tentang kota ini, tapi kami percaya Tuhan jauh lebih tahu apa yang terbaik bagi kami. Nyatakanlah kehendak-Mu Tuhan, kuatkan kami untuk mengaminkannya. Terima kasih Tuhan Yesus, kasihani kami, terimalah doa kami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14, galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Bani na sihol padaskon galangan hita, mandoding hita humbani Haleluya nomor 406, ayat 1, 2 pakon 3. Hatahononta diatei tupa ma. Hatahononta diatei tupa ma, ai negaranta tanoh na lambut, laut bolak dolok ni Perata, Talun Jenges Tapar do haganup, in haganupan pasu-pasu ni Simada Kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasu ni Simada Kuasa Tuhan Naibata. Sanggah poltak mata ni ari in, martiti alas bais sogot ni in, dodingkon hita ayat na paduahon. Sanggah poltak mata ni ari in, martiti alas bais sogot ni in, moru mangerbang bunga-bunga in, irandu doding ni bonsala in. In haganupan pasu-pasu ni Simada Kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasu ni Simada Kuasa Tuhan Naibata. Tanoh na gombur musim pe dear, torsa ganupan mambahen jagar. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Tanoh na gombur musim pe dear, torsa ganupan mambahen jagar. Jenges idahon damei do ijin, in ma tanohta hatubuhan i. In haganupan pasu-pasu ni Simada Kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasu ni Simada Kuasa Tuhan Naibata. Hatahononta diatei tupa ma, dodingkon hita use ayat na parlobei. Hatahononta diatei tupa ma, ai negaranta tanoh na lambut, laut bolak dolok ni Perata, Talun Jenges Tapar do haganup. In haganupan pasu-pasu ni Simada Tuhan Naibata, in haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. Sanggah poltak mata ni ari in martitialas bai sogot ni in, dodingkon hita ayat na paduahon. Sanggah poltak mata ni ari in, martitialas bai sogot ni in, boru mangerbang bunga-bunga in, irandu doding ni bosala in, in haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata, in haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. Tanoh na gombur musim pe dear, torsa ganupan mambaen jagar. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Tanoh na gombur musim pe dear, torsa ganupan mambahen jagar, jenges idahon dame do ijin, in ma tanohta hatubuhan i, in haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata, in haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. Hatahononta diatei tupa ma ai negaranta tanoh na lambut, dodingkon hita use ayat na parlobei. Hatahononta diatei tupa ma ai negaranta tanoh na lambut, laut bolak dolok ni pe rata, talun jenges apar do haganup, in haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata, in haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. Sanggah poltak mata ni ari in martitialas bai sogot ni in, dodingkon hita ayat na paduahon. Sanggah poltak mata ni ari in, martitialas bai sogot ni in, boru mangerbang bunga-bunga in, irandu doding ni bosala in, in haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata, in haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan, in haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata, in haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami harohan ni haganup, Humbamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na bineremu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkon nami on, gabe galangan na misbou i lobe-lobemu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layakmu pakon pasu-pasumu, marhitei na pasautkon harosuhmu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ia do pasangaponku sadokah bang goluhkon. Huondoskon ma, huondoskon ma bani Jesus Sipaluah, huondoskon ma. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Kuria na hinarga ni Tuhan, misir ma, ingat nasiam ma, isuruh Jahowa do hita laho mangambilankon Ambilan Namadear bani halak na madoyuk, mangurupi halak na galek, pauli-ulihon halak paruhur na maropuk, maningtingkon haluahon bani halak na tartutup, paharhar gari ni na tarsangkut, ampa mangapoh na marpusok ni uhur. Anjaha jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani Tonduymu. Amen. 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 Tarpuji ma Tuhan, bani pasu-pasuni boi mardalan dear ibadatta siang ni ari on tene. Jadi sonai do homa, terima kasih bani nasiam na martugas, inang pendeta, paragenda, pemimpin pujian, pemusik, singer, begitupun multimedia sound system. Tuhan ma mamasu-masu nasiam. Ase lobei ma nasiam na martugas, ase salami jemaat ne. Jadi hubanta haganupan, rehat hita sejenak, dob ai masuk holi tene, halani adong do pangapohon ibaen hita sadari on. Ai ma tugah-tugah, sampai ketemu minggu depan. Sombah ma Jahowa.